inside the cinema. Looks so beautiful. I almost dropped. Hola. Mi hijo no me odia, Justin. Estuvimos hablando, me abrazó. No sabes lo bien que se siente. Porque un abrazo así, porque el aire es gratis, sin pedir nada a cambio. Es tan raro, che. Sí, algo de eso hay, amor. Señor. Pero contame a vos qué te está pasando, che. Total, acá lo que sobra es tiempo. Y además, estoy harto de escuchar los agudos de tu prima. A ver, cuadrúpedo, lácteo de 4 letras. ¡Vaca! Necesito escucharte a vos, Tini. Señor. Juan Cruz se llevó a Tiago. ¿Qué? Se lo llevó y no sabemos dónde lo tiene. Ah, no. Con mi hijo, no. Chimpancé famoso amigo de Tarzán. ¡Chita! ¡Ay, ya! ¡Ay, hola, Bartoliti! ¿Cómo está? Me estaba doblando la muñequitis. Necesito salir de aquí. Pero usted tiene mucha trapizón de encima, Bartolitis. Es cuestión de vida o muerte, Feli. La vida de mi hijo está en peligro. Necesito salir de aquí. Te estoy diciendo la verdad, che. Voy, ¿quién soy? Feli. Ah, no seas solo, equivóquese primero antes. Y después me dice, felicita, García, todo derecho. A ver, voy, ¿quién soy? Feli. ¡No! No lo estás haciendo a propósito, loco, va de vuelta. Voy, ¿quién soy? ¿Pero quién es ese tipo? ¿Qué tiene que ver con Tiago? ¿Es el padre o no es el padre? Vas a tener que hacer un curso para entender todo esto, sí. Pero yo tengo la culpa de todo lo que le está pasando a Tiago. No, man, no, ¿qué decís? No tiene nada que ver. Sí, que tengo que ver, porque él me dijo que iba a ir a buscar a ese enfermo y yo no hice nada para frenarlo. Simón no hice nada. No, sí lo dijo que no lo fue a buscar. Que él estaba con Salvador. Es lo mismo. Siempre hago lo mismo con Tiago. Siempre tengo que esperar a que se esté por morir para darme cuenta de lo que significa. Para mí me da mucha bronca que sea así. Mucha bronca me da. Yo le rompí el corazón, Simón. Y ese turro se está aprovechando de eso. Yo le jodí la vida, ¿entendés? Me siento mal. No, si acá hay alguien que tiene la culpa soy yo. Él era mi amigo y vos eras su novia. Yo me equivoqué. No, pero vos no sabías que yo era la novia. En cambio, yo me di cuenta, yo sabía después cómo eran las cosas y no hice nada. Yo seguí adelante con todo, ¿entendés? Yo soy horrible. No, yo soy horrible. No, yo... Yo le arruiné la vida. Pero porque lo que vos decís, él está en peligro por mi culpa. Yo no tuve códigos. Ninguno de los dos tuvo códigos. No se vuelve estos errores, ¿no? No soy. ¿Dónde está Tiago? Pará, que se quede acá. ¿Dónde está Tiago? Llévatela tranquila. ¿Qué digo? ¿Dónde está Tiago? ¿Qué le hicieron? Tranquila, mamá. ¿Qué le hicieron, madre? Tranquila, va a estar todo bien, te lo prometo. ¡Enferma! Ya me cansé, ya no va más. Quiero ser libre y volar. Poder sentirme en libertad. Busco otro juego, otro mundo probar. Dale vos a andar. Vamos a bailar. Vamos juntos hasta el final.
Mira, Marco Malvina, cielo. Dale, Franca. ¿Dónde tienen a Tiago? ¿Me dejas a mí? ¿Qué? ¿Me vas a hacer hablar? ¿Qué me vas a aplicar las técnicas para que hable? ¿Qué pasa? ¿No habías cambiado? ¿No sos ahora un adorable adolescente del hogar mágico? Estás provocando, Luca, no te manches. ¿Me vas a hacer hablar a la fuerza? No. No, yo con vos no podría. Porque yo sé que detrás de esa máscara de mujer fría que tenés, hay una mujer que siente. Y vos no podés negarlo, yo sé lo que vos sentís por mí. Vos no sabés nada. Alguien que me quiere, como vos me querés a mí, no es una mala persona. Está equivocada nada más. Vos me hiciste mucho mal a mí. Me hiciste mucho mal a la gente del hogar. ¿Por qué? Por la locura que tiene Juan Cruz. No es una locura. Si Juan Cruz capta a Tiago, nos va a destruir a todos. ¿Vos podrías vivir con eso? Sí. Porque pensás que cuando ya diste el primer paso no puedes volver atrás. Sí se puede. No se puede. No se puede. Sí se puede. Yo pude. Yo ya dejé todo eso atrás. Y yo sé que vos podés. Yo sé que si querés, vos podés. Yo sé la clase de persona que sos, Franca. Yo sé que vos darías la vida por mí. Por eso te pido, por favor, déjame ayudarte. Dale, Franca. Decinos dónde está Tiago. ¿Qué pasó? Franca nos dijo dónde tienen a Tiago. No, pero no le van a creer a Franca. No es de confiar, Luca. Esta vez sí. Bueno, ¿dónde lo tienen a Acá Tiaguito? cerca, en Torre y Paus, pero no digas nada. ¿Sí habló, Franca? No habló, pero vamos a buscar la forma de que hable. No, deja que le agarre trompadas, vas a ver cómo habla. No, Marte, quedás tranquila. Acá nosotros ya venimos. ¿Qué? Vamos. Ojalá lo encuentren a lo que buscan. ¿Van a buscar a Tiago? Ay, yo sé menos que vos. Permiso. Vení a esconder algo, vamos a seguirnos. Espera, hay que buscar algo para defendernos. Pará, que nos vamos a perder, vamos a seguirnos. Tengo que buscar algo. Vení. ¿Qué quieres en el escritorio? Algo para defendernos. Ahora tiene que ser. Sí, mal, ayúdame a buscar. Busquemos por los libros acá, fíjate. Fijémonos bien. ¿Pero vos viste algo? No sé, fíjate. Hay que buscar bien. ¡Simón! ¡Simón! Vos te quedás acá. Yo tengo que ir. ¡Ábrame alguien la puerta! ¿Me escuchan? Duele, ¿no? Duele darte cuenta que sos una basura. ¿Lo decís por experiencia? Sí. Sí, ¿sabes que sí? ¿Sabes que yo fui muy oscura y que cometí millones de errores? Pero gracias a eso pude cambiar. En cambio vos no. Triste, ¿no? Triste lo tuyo, Francha. Hay errores que cambian tu vida para siempre. Juan Cruz, Decime. ya lo hice. Ya les dije dónde están y están yendo para allá. Perfecto. Hay errores inesperados, fuera de todo cálculo. ¡Es por tu bien! ¡Uy! ¡Hola! ¡Hola, no escucho! Soy yo, Justin. El 60 me dejó donde el diablo perdió el poncho, che. Hace años que se dividió el ramal del 60, señor. Al grano, cachirula. ¿Qué se sabe de mi purrete? Por Dios, señor, ¿qué va a hacer? ¿Dónde está mi hijo?
que si lo digo y comete un error irreparable, ¿qué hacemos? ¿Dónde está? Errores que nos torturan toda la vida. ¿Dónde está? ¿Dónde está, Tiago? Decime dónde está. Decime ya dónde está. Desesperados, intentamos reparar ese error. Hacer algo que al menos pueda enmendar parte de todo el daño que hicimos. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Baja el arma, por favor. Baja el arma. No, no, no. No los escuches. Pero tampoco los lastimes. No son ellos. Juan Cruz es Marianela. Mátala. Mátala. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Por arreglar ciertos errores uno daría su vida. Cruz, nada más. El cuerpo de Salvador tenés que hacer reposo. ¿Qué pasó? Logré hipnotizar a Tiago. Conseguí que le disparara a Mar, pero se interpuso harto en el camino. ¿Cómo está? Muriéndose como un perro está. Afección hepática, páncreas afectado, aparato respiratorio comprometido. ¿Qué es esto? Fue un aparato que produce algo así como una descarga trifásica. Como si hubiera tocado un cable de alta tensión. ¿Me entiende, Doc? A ese infeliz no lo salva nadie ya. ¿Y con eso vas a poder dejar este cuerpo y transferirte a Tiago? ¿Qué pasó? ¿Y Tiago? Tranquilas, Tiago está bien. Pero hubo un accidente. Y Barto está internado. ¿Qué le hicieron en la granja? ¿Qué pasó? ¿Intentó escaparse? No, fue a buscar a Tiago. Franco nos mintió. Nos dijo que vayamos a ese galpón a propósito para que nos encontremos con Tiago. Estaba armado. Juan Cruz lo había hipnotizado. Quiero toda la verdad. ¿Cómo está mi hermano? Mira, Malvina, no sé. Los médicos no creen que tu hermano pueda sobrevivir esta vez. Se va a poner bien, ¿no? No sé. No sé, yo a Franca la mato. La mato. ¡Te voy a matar! Se escapó. ¡Se escapó! Mira, no, tranquila. No importa si quiso hacerlo o no. Lo importante es la culpa. Porque si él se siente culpable, será culpable. ¿Qué hice? No, pará, mi amor, pará. Estás hipnotizado, no era vos. No. ¿Qué hice? Si no necesito saberlo. ¿Qué hice? Contame, si no. Le disparaste en mano, pero Barto se interpuso. Y él recibió el disparo.
culpa es el verdadero delito, el agujero del alma por el cual me voy a meter. La culpa lo va a devastar. Ese silencio interior, ese frío sin consuelo lo va a volver loco. Y entonces ahí me apodero de su cuerpo porque su alma va a estar perdida. El niño Tiago lo necesita, vivito y coleando. Y yo también lo necesito mucho. Tantas cosas le tengo que decir. Con Justin, el silencio era nuestro lugar de encuentro clandestino, nuestra complicidad. Ahora que soy solo silencio, diría tantas cosas, che. Nunca te lo dije, pero yo a vos. Yo también lo amo, Señor. Todo mi ser. If I let go, would you hold on? Would we fly? ¿Qué tiene el silencio? ¿Por qué uno reza en silencio? ¿Por qué el dolor es amigo del silencio? Amar en silencio tiene un dejo de tristeza. Yo te quiero más. Gracias por todo, Andy. Amás en silencio y un día te encontrás mudo, lleno de palabras que te atormentan en silencio. Uno se queda sin palabras y llega el silencio. Uno habla y no escucha. Para escuchar, primero hay que callar. Te amo y te odio. Te veo y me dan ganas de abrazarte. Te veo acá encerrado y me da mucha lástima. Me hubiera gustado que estés acá. Ya no puedo escuchar el llanto de Tiaguito, su amor. Que me ayudes. Ya no puedo decirle purrete. Que me dieras algún consejo. Hijito, te amo, che. Que seas otro. Yo te quiero de verdad. Ojalá pudiera volver el tiempo atrás. Ya no puedo pedirle perdón. De chiquito, Tiaguito no le tenía miedo a la oscuridad, sino al silencio. Tiaguito, para dormir, me pedía que le deje la radio prendida o el ventilador viejo de Tatita. Lo asustaba el silencio, como si el purrete le pudiera escuchar la voz al silencio. Todo se va, se aleja, los gritos se acallan, los sonidos se desvanecen. Ya no hay murmullos ni susurros, ni el sonido de la respiración. Todo se fue, solo silencio. Ahora que soy solo silencio, creo entender por qué tanto miedo al silencio, al sonido del silencio. El silencio es ausencia, como la luz en la oscuridad. Nos muestra lo que no hay, lo que no está.
voy a vengar, papá. Te lo juro. Vos no sos culpable, Tiago. No sos culpable. ¿Quién me paró? Juan Cruz. Él te manipuló y vos lo Yo me dejé manipular. Es mi culpa. La venganza no es el camino. ¿Cómo te sentís? Entera. Te lo juro. Y Malvina. Te amo. Te amo. No entiendo. Salvador está otra vez con Franca y vos acá lo más campante. Olvídate de eso, Tina. ¿Cómo olvídate de eso, Tina? A ver, si Salvador no está acá, no podemos salvar a Salvador. Salva va a tener que ser su propio Salvador. Ahora vení. Sentate. ¿Cómo te sentís? Liviana. Mucho más liviana. No te voy a decir que con el alma libre de culpa y cargo, porque no es así. Vos ya saldaste tus deudas, Tina. Todavía tengo un saldo ahí en la columnita del debe. Pero bueno, creo que va siendo hora de que me entregue, ¿no? ¿Vos decís? Decime vos. Decime ahí con ese espejito que muestra el alma de la gente, a ver cómo anda mi alma ahora. Si sigue oscura o se destiñó un poquitito, aunque más no sea. Bueno, vamos a ver. ¿Qué ves? Y no te voy a decir que no tenés el alma teñida, pero de blanco. ¿Vos qué ves? Cumpliste tu misión nomás, ¿eh? Las dos cumplimos nuestra misión. Vos también hiciste tu parte, Tina. Vos y los chicos me dieron esta oportunidad. Y vos te la ganaste. Repartamos los créditos. Entonces te ataca, entonces te atrapa y después te asusta y al final enchuada. Entonces te ataca, entonces te atrapa y después. Ah, pero ese tallarín te dio vuelta como una media. Bueno, vos, silencio, entierro. ¿Qué te pasa? Nada, estoy regia. Pero hoy me acordaba de cuando llegaste, ¿te acordás? Estabas durito, durito como rigor mortis. ¿Te acordás que pensabas que era mudito? Ni una sonrisa. Y ahora, ¿cómo cambiaste? Bueno. Vos también cambiaste. Cambiaste mucho. No tanto como yo, pero bueno, también es una cuestión de edad, ¿no? Vos. ¿Perdón? Ojito, ¿eh? Que yo tengo un prontuario que bueno, que te la voglio dire. Ay, ¿el mío? ¿El mío? ¿No la contás? ¿Peor que el mío? Oh. Imposible, pibe, imposible. A ver.
Yo torturé a los borregos. ¿Vos qué? ¿Yo? Yo los ayudaba a implantarlos. Yo los hacía trabajar, los hacía robar, les aplicaba correctivos, los encerraba en la celda de castigo, les negaba hasta el agua. Un horror fui. Sí. Fuiste un horror, fuiste. ¿Por qué? Porque ahora cambiaste. Y ahora sos más buena. Sos más buena que velorio sin muerto. Sí, de buena. Y te quiero decir algo, pero no le vas a decir a nadie, ¿eh? No, ¿qué? Pero ni se te ocurra. ¿Qué? La verdad que un poquito te quiero. Rata inmunda. Yo también te quiero. Sé pocas cosas, pero todas tienen que ver con amar y ser amado, con respetarse y aceptarse. Ninguna de ellas tiene que ver con someterse, sino con aprender y tolerar. ¿Será que amar no se trata de fundirse y perderse en el otro? Ay, santurrona repulsiva. ¿Será que se trata de dos individuos que crecen juntos? Perdón. No hay nada que perdonar, Tini. Nada. Te quiero mucho, mucho. Baby, I will find you. Baby, I can hear you call. Baby, I can feel your heart. Baby, I will find you. Just wait a little longer. Baby, I can hear you call. Te entregaste. Parece que te cambió en serio esa casa. No te creas. Puedo ser la misma perra de antes si tocas a uno de los borregos. Especialmente a Tiago. Le arranco los párpados, Franca, ¿eh? ¿Me oíste? ¿Qué llorás vos? Yo seguía a un hombre que me hablaba con el corazón. Yo le creí. Hice cosas terribles. Terribles por él. Y hoy no sé ni quién es, ni cuál es su causa, no sé nada. ¿No estás perdida? Sí, estoy perdida. Luca es la única persona a la que yo quise en mi vida. Lo quiero. Y quiero protegerlo, no quiero que le pase nada, no quiero que Juan Cruz lo lastime. A Luca lo cuida Cielo y yo. Vos estás acá, Tina. Y Cielo no va a poder proteger a Luca de Juan Cruz. Él odia la traición. Lo va a matar. ¿Ves que sí estoy perdida? No. Hay milagros increíbles, Franca. Mírame a mí. Caso sin remedio era. ¿Y ahora? Si yo me arriesgo a dejar a Juan Cruz, estoy muerta. En el único lugar donde Juan Cruz no tiene poderes es en la mansión. Igual no pretendo que me reciban, ¿eh? Pero va. Habla con Cielo si de verdad querés cambiar. Habla con Cielo. ¿O le hablo yo? Ya sé. La misericordia es algo inentendible. Aunque sí, Aceptar al otro es tenerle fe. Respetar sus tiempos, sus espacios, entender sus silencios y esperar sus señales. Have you ever
Para aceptar, primero hay que conocer lo que se ve del otro y lo que no se ve. Y así puedo decir, te conozco. Y porque te conozco, te elijo. Y porque te elijo, te acepto. Y porque me aceptás, soy feliz. También acepto la sorpresa, porque siendo dos, al volver a casa, ya no encontraré todo como lo dejé. Habrá otro, con su mundo, un mundo que engrandece el mío. Never let you down. Never let you down. Oh, oh. Never let you down. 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 Hay que saber cuál es el debe y el haber. Aceptar al otro es aceptar lo mejor de nosotros mismos, porque quien nos elige nos devuelve puro amor, amor por amor. Y a semejante amor, por supuesto, le digo, sí, acepto. Así estás mejor, papá. Perdón, ¿dónde estoy? ¿Quién es usted? ¿Quién soy? ¿Quién es usted? Cuántas preguntas, Bauer. Esto es un spa. Se me va a resquebrajar la mascarilla. Ah, ahora entiendo todo. Me tenía que haber imaginado que estabas vos acá, ¿no, petizo? Sí, te tendría que haber imaginado, barbudo. No lo pelees a mi papá. Tienes razón lo que... ¿A tu qué? ¿Ella es mi hija? No, tu abuela. Solo una hija puede ver bárbara esa cara. Ve dos pelos y dice, uy, qué chivas. Es Esperanza. ¿Y no vas a decir nada? ¿Cómo creció la nena? No, yo te amo. No, yo me volví loco. No había la hora de volver, te juro por Dios. Te amo. ¿Te afeitaste, mi amor? No fui yo, me afeité. Ya te lo voy a contar eso. Ay, dame acá. Te amo. Ay, te amo. Volvió Bauer. Están más fuertes que nunca ahora, ¿no? Digo, tienen todas las patas de la mesa. Cielo, Nico, los chicos, el reloj. ¿Cuál es el plan ahora? Un hachazo en medio de la mesa. La muerte de Tiago lo va a destrozar. Petizo, estoy acá. ¿Esto es Eudamón? Pero por favor, ¿cómo va a ser Eudamón? ¿Cómo vamos a tener estas mamparas en Eudamón? ¿Te parece una mampara de Eudamón? Sos corto, ¿eh? ¡Ah! Pero no lo trates así a mi papá, Sopetti. No, es que... Ahí está. No. Bravo, ¿eh? Esa es la educación que le diste. Son los genes que le heredaste. No me vas a volver loco. Ella no puede ser nunca mi hija. Yo tengo que volver. Tengo que volver por Tiago, tengo que volver por Cielo, que se desmayó. No sé qué pasó. Yo me voy, yo vuelvo. No, podés irte. Bueno. Te tenés que quedar. Sí, pero no con violencia, Esperanza, porque es tu papá. Le debes respeto. Eso acordate. Sí, pero técnicamente. No. Yo soy más grande. Y sí. Oíme, Sí. ¿Te acordás cuando dejé la carta en el árbol que plantaste en el jardín? No, a ver, sí. ¿Te olvidaste de eso? Es que vos no podés ser mi hija, yo no puedo ser tu papá. ¿Vos entendés eso? Soy tu hija, papi. No, a ver, chiquita. No, tampoco sos tan chiquita, pero a ver, ¿cómo yo te explico que yo no puedo ser tu papá por una cuestión? ¿Quién es la abuelita? Es Esperanza. No la reconoces porque estás en el futuro.
No, ¿fuiste al futuro? ¿Estuviste con Esperanza? Sí. Ay, no lo puedo creer. Pero ya creció Esperanza, ya es grande, tiene como 70 años, no sé lo que fue para mí, fue muy emocionante, mi amor. No entendía nada, además estaba el petizo este de tic-tac todo el tiempo hinchando ahí, hinchando. ¿Otra vez de nuevo? Sí, todo el tiempo. Bueno, vos igual siempre tirás para el lado de él, pero... Pará, no te conté. Esperanza tiene un montón de centros de belleza, es famosa. ¿Centro de belleza? Le fue increíble. Malvina me dijo que quería poner un negocio o algo parecido como un centro de belleza. No, es que lo hereda de Malvina porque se llama No hay tal crisis. Arranca Malvina haciendo rulo. La gente se quejaba. Lo agarró la nena y lo levantó. Tiene centro de belleza en todo el mundo. Una bestia. Bauer, ¿qué hacemos? Uy, tic-tac, ¿qué haces escuchando? Estamos en un momento privado, no escuches. Pero él no me puede puentear. Siempre me quiere puentear, pero no puede. Bauer, ¿en qué habíamos quedado? Estás haciendo mal las cosas, viejo. Pero perdón, vos no me dijiste que yo le contara. Le estoy contando, está bien. Lo necesario, que le cuentes lo necesario. Yo sé que es tentador saber sobre el futuro, pero son las reglas, ¿estamos? Está bien, pero yo no quiero tener secretos con mi mujer. Vos porque sos soltero no te importa. Lo necesario. Bueno, está bien, hacele caso, mi amor, No te puedo contar mejor. más, ya está. Sí, ¿Sí? ¿Qué te dijeron? Me dijeron que me llevaron al futuro por 2 motivos. En primer lugar, para entrenarme para poder afrontar algo. Y en segundo lugar, para advertirme sobre ese algo, contra lo que vamos a tener que luchar. Cielo como tic-tac les dijo ese día en la clase que nada fue casual. Todo tuvo un sentido. Todos llegamos a esta casa por algo. Ella fue la que armó esto. Esperanza viajó al pasado y fue reuniéndonos a todos acá. ¿Hope hizo eso? ¿O va a hacer eso? Sí. ¿Qué es ese algo? Bueno, me dijeron que iba a pasar algo terrible y... ¿Cómo algo terrible? Sí, pero para. Quiero que me expliques bien. Yo sí quiero escuchar con atención. Va a pasar algo terrible y nosotros tenemos que preparar a los chicos. Esa es nuestra misión. ¿Y? La seguridad del evento es nuestra. Perfecto. Ya saben cómo tienen que seguir entonces. ¿Eso va a pasar? No, mi amor. No, mi amor, eso no puede pasar. Cielo. No, eso no puede pasar. No, mi amor, eso no puede pasar. A ver si pueden, a ver si hoy van por más. A ver qué pasa, a ver qué sienten, si se animarán. No te vayas lejos, no te quedes solo. Si buscas afuera, encontrás al lobo. Siempre está esperando que te invada el miedo. Siempre está buscando que te quedes ciego. No puede ser, mi amor, no puede ser. Cielo, es nuestra misión y la de los chicos. ¿Por qué tiene que ser así? ¿Va a morir? Va a morir, mi amor. Y entonces te atrapa y después Sí. al final te mata. Ya me cansé, ya no volver. Quiero ser libre y volar, poder sentirme en libertad. Busco otro juego, otro mundo probar. Daremos a andar, vamos a bailar, vamos juntos hasta el final. El lobo está aquí, acechando. El lobo está aquí, matando. Nosotros no podemos cambiar eso. ¿Qué? Amor, vos sabés muy bien que a veces el destino no se puede cambiar. A veces sí, a veces no. A ver si pueden, a ver si hoy van por más.
Él va a morir. A ver qué sienten si se animarán. A ver si vuelven. A ver si hoy van por más. A ver qué pasa, a ver qué sienten si se animarán. Teníamos todo armado, teníamos todo el plan armado. Las misiones de Campi nos habían dado pistas. Contarlo despacio, ¿sí? Sabíamos dónde Juan Cruz iba a hacer esto, sabíamos dónde lo tenía planeado matar a Tiago. Sabíamos todo. Nos hicimos atrapar, Feli. Holmes, Watson. Nos hicimos atrapar. Pero no estaba en nuestros planes que atrapen a Luca. Juan Cruz había atrapado a Luca para extorsionar a Tiago. Lo que vos no cortaría. ¿O querés cargar con la culpa de otra muerte más? No digas nada y mirá la foto que te envío. Nosotros no sabíamos cómo iba a reaccionar Tiago, no sabíamos qué iba a hacer. No sabíamos si iba a seguir con el plan o si iba a ir a la terraza. Ah, miren, hablando de hijo, bienvenido. ¿Cómo estás? Acá me tenés. Soltalos. Ah, ¿qué estás enojado? A tus amigos no les voy a hacer absolutamente nada. Los traje para mirar, nada más. ¡Tiago, mirame a mí! ¡No lo escuches, mirame a mí! ¡Tiago, cuidado, que te... ¡No lo escuches! ¡Es mío! ¿Qué pasó con la elegida? Con el ángel de Eudamón. ¿Qué pasó con su aliado? Con Nicolás Bauer. ¿Qué pasó con los guardianes que no pudieron evitar esta tragedia? Ahora, ¿cómo van a vivir con esta culpa? ¿Qué pasó con el amor que los hacía tan fuertes? ¿Dónde está el amor? ¡Pum! ¿Murió el amor? I'm slowly drifting into slumber, 'cause I have lost the force to fight. It's like a cold